Pamiarsa, panyiuan bibit pedes miwah tuung kalimbakang majeng samian organisasi perangkat daerah Buleleng magenah ring Taman Kota Singaraja. Tetujonnyane mangda bibit inucap sida katandur tur asil mupunyane sida nees inflasi ring Kabupaten Buleleng ritatkala ngranjing sasih sabeh. Wakil Bupati Buleleng, Gede Supriyatna ngwedarang, program inucap wantah pinaka silih tunggil pangupaya pemerintah daerah antuk nees inflasi ring Buleleng, napi malih ring pangrauh sasih sabeh, komoditi soroh janganan arganyane dangan nincap. Paiketan dane mastikayang, program sane kamargiang ring pangrauh sasih sabeh inucap sida nees panglimbak inflasi ring Buleleng. Menekan inflasi, apalagi kita sudah masuk musim penghujan, biasanya harga-harga sayuran ini naik. Nah, kita lewat pembagian bibit ini kita berharap kita berkontribusi untuk menekan laju inflasi di Kabupaten Buleleng. Lianan punika, Kepala Dinas Pertanian Buleleng, Gede Malandrat maosang, ring sajeroning OPD Pemkab Buleleng kauningin nrima bibit pedes miwah tuung karobelah bibit saking langkungan 5.000 bibit, tetujonnyane mangda katandur tur kapretenin becik. Nah, ini bagian dari program pangan pekarangan bergizi. Tentu ini sebuah inovasi, nantinya akan kami monitor terus. Dan harapan saya adalah ini adopsi. Jadi kami memberikan bibit, kami pun wajib mengawalnya sampai betul-betul memang bisa berbuah tadi. Tidak hanya sekedar menanam, tapi mampu berproduksi. Paiketan dane mastikayang, program pembagian bibit inucap sida nuldulin manah krama antuk anut adung matetanduran pangan ring pekarangan paumahan soang-soang. Yasri Yuli, Bali TV.